У тебя самочувствие? Самочувствие хорошо. Дыхание как? Дыхание тоже хорошо. Глубоко вдохнуть можешь? 29 йәшлек Динар Зиннәтовтың бар ауырыуҙары ла бер ай элек вахтанан ҡайтып килгәндә асыҡлана. Самолеттан төшөү менән ҡапыл ҡыйын булып тыны ҡыҫыла башлай. Операция кисереүенә 3 аҙна ғына үтеп өлгөргәнгә егет әле яҡшылап һөйләшә лә алмай. Прилетел на самолете с работы. Вот после самолета, получается, не знаю, что случилось. Такси, когда вызвал, к такси начал подходить уже. Началась отдышка сильная. Еле-еле отдышался. И вот после этого обратился уже. Вы скорую вызвали или обратились куда-то? Ну, я уже дома приехал, уже на следующий день, получается, в больницу пошел. А в какую больницу обратились? Сразу сюда? Нет, в 13-ю больницу. Угу. Дауаханаға ашығыс рәүештә эләгеп тиҙ арала операция яһала. Барыһы ла йыл ярым элек юл фажиғәһенә осрағандан һуң ҡалған эҙемтә, ти табиптар. Весь случай, он очень уникален, потому что пациент поступил к нам в критическом состоянии с разрывом аорты. И я думаю, что даже обывателям понятно, что разрыв аорты – это редко совместимая с жизнью патология, острая патология. Но данному пациенту повезло, его вовремя доставили в нашу больницу. Экстренно были приняты все необходимые, организованы все необходимые мероприятия по спасению пациента. Максимально короткие сроки пациент был подан в операционную и проведено эндопротезирование грудной аорты для того, чтобы изолировать разрыв аорты. Уникаль операция беренсе тапҡыр эшләнелде. Пациенттың ғүмере тиҙ арала ярҙам күрһәтеү арҡаһында ҡотҡарып алып ҡалынды. Шулай уҡ әлеге лә беҙҙең коллегаларыбыҙ Куватова исемендәге дауахананың эндоскописттары тиҙ арала ярҙамға килде һәм менә левый бронхка стент ҡуйҙылар. Бер аҙна эсендә бер нисә операция эшләнелде. Әле иҫән һау беҙҙең пациент амбулатор ярҙам ала. Бер нисә этапта башҡарылған ҡатмарлы операция Ҡыуатов исемендәге республика дауаханаһы табиптары менән берлектә башҡарыла. Второй этап операции это было стентирование левого главного бронха. Изначально у пациента в анамнезе было кровотечение из аорты, был проведен стенграф. На основании, получается, кровотечения было сдавление именно левого главного бронха, нижней третьей части трахеи. Основной этап нашей операции было восстановить дыхательные пути, то есть пациент, чтобы раздышался, чтобы провести, ну, как бы дальнейшую тактику и лечение этого пациента. Динар Зиннәтовтың һаулығы бер аҙ нығынып 3 ай үткәс, тағын да бер операция үткәрергә, тын юлындағы стентты алырға кәрәк буласаҡ. Хирургтар ҡулдан килгәндең барыһын да эшләгән. Пациенттың дауаханаға бындай ауыр хәлдә эләгеп тә иҫән ҡалыуын мөғжизәгә тиңләй белгестәр. Әлбиттә, табиптарҙың тиҙ арала ярҙам күрһәтеүе лә ҙур роль уйнай. Әле иһә Динарға 2 ай дауамында амбулатор дауаланыу кәрәк. Гүзәл Ишкинина, Салауат Вәлиев, Хәбәрҙәр, Башҡортостан.